Sí está por seguir. Ey, ni se siente, ¿da? No, sí se siente, sí se siente, sí se siente. ¡Ah! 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 No, sí. Y es que con la tapadera ni se siente. Sí funcionó, sí funcionó. Pero el pie sí ha de sentir, ¿no? No, no se siente nada. Es más, creo que ya se mío hasta el güey, ya. Se siente hasta frío. No, pues chido, ¿no? Bien feo, güey. A ver, ponle esa arriba. Ándale. ¡Ah! A ver, ¿hasta cuánto soporta? ¡Ah! Se cayó. Cuídalo. Graba. No, no siente nada, amigos. Ni siquiera sospecha. ¿Ya está comiendo la tabla o qué? ¡Ah! Está derritido. ¿La mesa? El plástico del de No, pues ya hay que despertarlo. Ey, Javier. Ya despiértate, se está quemando todo esta madre. Corre, se está quemando las sillas y ya no. Hey, se está quemando las sillas, voy a quitar esto. Ey, Javier, se están quemando las sillas. Pues quítate de ahí, se está quemando todo. Quítate de ahí. Se están quemando las sillas. ¡Ah, no manches! Se siente ahí como que está queriendo derretir. Se están quemando las sillas, Javier, quítate de ahí porque yo voy a quitar la silla. Y estás tú ahí. Se está quemando el tronco que estás moviendo.